Нам на техникум бастын студионларга World Skills Russia дени барбасаналдар чемпионаттар күрес билжастылар кытачылар 14 салана нарахсан бастырыен үйрәк кемигер ылбыт сатабылларын көддөдүлөр сейли Александр Калмогоров. World Skills коммерческая соғынроттыр иккердыларынағы хамсағын техническая уэрақтар тағымдарын үрдетер сылтын ұйтар чемпионаттарғар. Намнағы техникум номно қазды түгілін көктөк күттіңі ұлар. Бұйылғы тірәйінгі бастырығын 16 студион күн күрісті. Конкурс лучше по профессии денеті. Онтон 13 сылтыныла бұл конкурс World Skills Россия ден болбыта. Антон был рынгаттан, молодые профессионалы ден ат иңербиттере, Россия үрдінен. Бігеха бұл чемпионаттарға күтті бұд, оны хүс сылтаныла нар күтті бұд. Бұйыл отон саңа компетенцияны келдерді бұд, Якутская эстраганина ден, онна выпечка хлебобулочных изделий ден саңа компетенциялар. Онна сопардарға сельскохозяйственные машины денге, онна грузовая техника ден компетенциялары саңа күттағам мұд бұйыл. Үскін тұхары площадкаларына нарықсан, ұсуджуандар берелдует беремегер күз Уолден арықсыбаққа сатабылларын көрдірділер. Маныға сварщиктар анал темір терелі, ұңоғы чөчуячылар кумағыға тегілібет ұрғыға майгынатан сувенир оңронта ғардылар. Онтон автомеханиктар онча алжанылақ темір көліні өрімен әділер. Бұ маны бардың түрден ике эксперт контролада. Үксілері намнағы техникум выпускниктара. Дадани бұйтынан мотор ұғалылар, ол мотор егер неспрамнеста балылар. Мелкая неисправность, олорун им был отдельный, он на олорун заменяет дилдер неисправность. Эти барты беремя, он на 3 час берилдер, ол ихир бартын успейдан уже моторын таңан көтерен қайықта. Тірәйін кемігер жүрелі осколы оғылырғар ұчуталырғар экскурсия манетенге мастер кластыры ұйттылар. Местетігер оғылыр сөбілейбіт иделерін көрін істен тұтан қабан білістілер. Тыңағынақ тірәйін түмігінен 14-12 күйінге тақсыбыт ұсуджон республика тағымығар техникум ағатын көміскі барығыға. Александр Калмогоров, Юрий Христофоров, Саха телевиненте, Намулуға.